Shalom. Oras marito talo na. Udul mahamuna. Huriani Tuhatta na hinahulongan di bagasan gor ni Jesus Kristus. Ama nami doh inanami dohot nadong da bosopulong na marminggu di bagat jaroon. Songonima ng hurian itu hatta na mangihutan perminggu non melalui live streaming di bagas inganan nabi. Taparade tapason ng maruhatta tamulay mamasok tapuji matuhatta marhite edde siyan nomor 135 ayat sada rodi 2. Marhite-hite gorni di bata ama, dohot gorni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot gorni todi perbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Pardenggan basa do Jehovah, tau partanobatongan di hari hagogotan, jala ditada do akka na marhaposan tuibana. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang iyang mahita. Ale Tuhan de bata pergogo na suhatudosan na sokal jala na bonar. Dialohodo na gijang maroha. Jaladi pati bohodo na serep maroha. Alani ihu pangido hami tuho. Sayramoti hami. Asa unang jukat hami. Unang gijang rohanami. Alai togu-togu hami marhite-hite todim. Asa uduk, serep, tobok. Jalaburju rohanami dia dopen halak saluhut. Alanya anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
sini rahasia debatanku sainaho pada naik asini roh kudus dan namun caksianmu. Nani dukni debatanku patut unduk koni sai pangolu dotanku malahu ibutani asini roh kudus dan namun caksianmu. Tangihon hamuma patik ni debata di mingguta sadarion imana dibuat sian patik palimahon sahatu patik pa sapuluhon songonon ma didok disi patik palimahon ikon pasangapom mudoratorasmu asa martua ho jalalileng mangolu di tano naning lehon ni Jehovah di batam diho patik paonopon unak ko mamunu patik papituhon unak ko mga lakup patik pawaluhon unak ko manakko patik pasiyahon unak ko olom makatidakkon hata nasotutu maralohon dongan jolma patik pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas di donganmu dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu manang naposona bawa manang naposona boru-boru manang lobuna manang hodana manang dia pe ugasan ni donganmu ido sahakna atong rak mahita mangido gogo tu adopan ni debata laho mangulahon naho barto patihi rak mahita mangido ale Tuhan debata sai pergugoy mahami laho mangulahon naho barto patimi amen. Tatopoti madusata nakaudang itu ada upan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami pergogo na suhatu dosan para si roha midahami na dangolon. Narodo hami tujolom manopoti dosa nami nagudangi. Di bagasan hajahatod do hami tubu. Jaladang adong hapor siyaw di bagasan rohanami hiyan. Saluhu do hami manibil siyan akadalammu. Masay godang do pangalasyon nami di patikmu. Alay ingot maghami ale Tuhan.
Alani dengkan ni basam dohot asini roham. Say unang paingot-ingot akadosa ni haposon nami dohot pangalasyon nami. Say ingot mahami hobartu asini roham. Dohot dengkan ni basam alaning guarmo. Ale Tuhan Yesus marpamuati maroham di dosa nami nagodangi. Amen. Hata baga-baga ni debata taringot tu hasan di dosata. Musat peyak kadolok jalahu mutal akarobean alai anggo parasi di rohaku na sotupa musat sian ho jalapadan ni hadamioku na sotupa humordit ninna Jahoba si asiho hasang apon madidebata na diginjang. Amen. Idang dope naholomi di bawah sona ihasiangani nani raja ani si polisi disembah Turupuk epistel di Mingguta Sadarion dibuat do sian surat ni Apostel Paulus tuhuria Rom biddu 12 ayat 17 rodi ayat 20 sada tajahama marsikat sorin ayat 17 unang baloson hamuna jat alon najat rikko ti hamuma nadenggan izolo ni halak saluhuna Molo tarbahin itap ni natarpatubahamu
tiop hamu madame maradopon halak saluhutna. Hamu akan nahinahulongan, unang hamu marlulu, pasat hamu marima situ debata, ay tersurat do, diau do pamaloson, ahu pe mamaloson, ninna Tuhani. Onpe jupa malemusung, lehon ibana mangan, jupa mahuas ibana painum, ay songon na pagugukon gara doho tu atas uluna, anggo di bahen ho songon. Unang mataluho di bahen hajahaton, alay taluhon mahajahatoni, marhite-hite na denggan, ido yang gosaha na, martua do na tumangihon hata ni debata, jala na upeopsa. Amen. Haki, iring-iringlah kaki, tumal dodoloni, unang lilu audisi, Yesus Tuhan, ngamos tiup tangaki. Rahis pedalani sahat atu surgoi. Togu autu haki mamolus kalumbangi patoguro haki saat autu tuali Yesus Tuhan ngamos tiang tangaki nang rahis pedalani saat autu Tahatidakon maha porsiaw tay, songon na hinatidakon idongata sa haporsiaw di sadok portibion, ra mahita madok, au porsea di debata Jahoba, ido ama pargugo na suhatu dosan, na temo palangi dohotano, au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabegabean siya tondi parbadia, andorak so habubuhan, ido tuhata, na tumaon na bernit, di panghuhuman ni silatus, na mate terpajal do ibana di hao pinarsilang, na tuat tugan watoru dung ditanom, na mula mangolo di yari patuluhon, na manaik tu surgo, lahu hundul tu siyam ni debata Jahoba, amanai pargogo na suhatu dosani, disima ibana pay mamulak sogot tutanoon, manguhumi halat na mangolu do na mate, au porsea di tondi parbadia, jala adong sadahuria na badia, kuria hatopan ni halak Kristen akan na badia, doho dihaesan ni dosa, doho dihatai na madok, mula mangolu do sogot daging ni halak nang mate, doh diangoluan na sora suda. Amen. Shalom. Selamat hari Minggu mari kita selalu namanginang. Salam sehat mari kita.
songon na patakas sa tingting di parminggota di pukul 11 ima di halaman 3 poin parjolo. Parmingguan new normal 5 hari parmingguan. Mulai di hari Minggu tanggal 2 Agustus 2021 atau pawad do parmingguan new normal di huriata masuk songon na somal 5 hari kebaktian. Pukul 6 bahasa Batak, pukul 20.30 live streaming bahasa Indonesia, pukul 11 live streaming bahasa Batak, pukul 15 bahasa Indonesia, pukul 10.15 bahasa Indonesia. Laos songoni mataudu ti bagasan minggu naro, laos pinangdo maturuas ni huria saluhuna nang maddoho ti parminggu di garezon ima akan naong dipaksin jala dalam keadaan sehat. Wain dapat duahon. Pasahat tonulus tuluas na marumur 70 tahun. Di bagasan minggu sadarion tanggal 22 Agustus 2021 di parminggu pukul 11 WIB bahasa Batak patupaon ni huriata do pasahat tonulus turuas ala naong boho umur nasida 70 tahun ima inatta Raulina Borusirait tubuh di hari tanggal 10 Agustus 1951 nyonya BM tabun sian wik 12 inatta Basaria Boruna 70 tubuh di hari 10 Agustus 1951 nyonya almarhum M Sitopul sian wik 2 acara pasahat tonulus di Patupa dung sipul majaha si patakasot tingtingon. Poin napaupaton pertanyaan wik. Di hari Kamis tanggal 26 Agustus 2021 Patupaon ni huriata do pertanyaan wik live streaming na nihobasan ni wik 10 maringanan di gereja HGPP Bandung Barat mulai pukul 10 WIB. Laos pinangidohom matuhita salhut na ruas ni huriata asatong matay hutap pertanyaan ni di bagas tabi. Poin na palimahon, vaksinasi. Gereja Bandung Barat bekerja, Gereja HGPP Bandung Barat bekerja sama dengan pemerintah Dinas Kesehatan Kota Bandung akan melaksanakan vaksinasi kepada jemaat dan warga sekitar pada hari Jumat 27 Agustus 2021 bertempat di GSG 2 dan GSG 3. Oleh karena itu, bagi jemaat yang telah mendaftarkan dirinya untuk divaksin, dimohon supaya hadir dengan membawa KTP atau KK. Pemberian vaksin akan dilaksanakan mulai pukul 8 WIB. Dikarenakan jenis vaksin yang dipakai yaitu AstraZeneca, oleh sebab itu yang menerima vaksin hanya yang berusia 18 tahun ke atas. Halaman napapaton. Poin nomor 6. Aktif belajar SIDI. Dihimbau kepada seluruh pelajar SIDI tahun ajaran 2021-2022 supaya hadir mengikuti belajar SIDI setiap hari Sabtu mulai pukul 14.30 WIB bertempat di GSG 1 dan GSG 3 dengan tetap memperhatikan prokes. Poin napawaluhon calon situa manang sasi. Mulai di bagasan mingguan nunga di jalo sahala ama gabe calon situa manang sasi di huriata HGPP Bandung Barat Amata Magira Sardiman Denggolan umur 44 tahun sian wik onom inatai tier M Borusit Bolon alamat Jalan Tarusan Buah Batu nomor 37 RT Sia RW Pitu. Poin 12. Posko Peduli Kasih HGPP Bandung Barat. Di bagasan minggu patupaon ni huriata do Posko Peduli Kasih HGPP Bandung Barat na dikoordinir diakoni sosial Seksi Kesehatan Dok Seksi Perempuan Radedo Huriata Majalo Panupahiot Saluhut Marihite Hepeng Manang Barang. Alat-alat kesehatan berupa APD, oksigen kesehatan, vitamin, dohot obat-obatan Radedo. Huriata Majalo dohot pasahat toni tuak karuas na membutuhkan. Disiala kerjasama dohot haradeon nirohatta nadenggan pinasahat mauliate. Halaman 5. Poin 14. Sabtu ceria sekolah minggu. Pada hari Sabtu 28 Agustus 2021 akan diadakan Sabtu ceria bagi anak sekolah minggu melalui aplikasi Zoom mulai pukul 16 sampai dengan selesai. Poin 15. Pesta Gotilon HGPP Bandung Barat.
Mauliate madi hamu ruas ni huriat KPP Bandung Barat naung pasahaton perbueni na taula marhite pesta gotilon marhite amplop. Alani hami siap parahalado madok mauliate zala tuhat tama nama masu-masu akka na taula. Poin 10 bagian A, perayaan pesta perak HKBP Distrik 18 Jabartengdi. Perayaan pesta perak HKBP Distrik 18 Jabartengdi dipatupa di Ganup Huria marhite amplop di hari Minggu 20 Agustus 2021 jala dipatupa di Distrik Do acara kebaktian namar perdomuan tu pestai. Halaman 6 poin 20 selamat ulang tahun. Sudah perhalado dohot ruas ni HKBP Bandung Barat pasahaton. Selamat ulang tahun tu namar ulang tahun di bagasan mingguon. Mamuka sian hari Minggu sadario tanggal 22 Agustus sahatu tanggal 20 Agustus 2021. Saya di pasu-pasu tuhatta manasida namar ulang tahun ini di bagasan hahipason huhu di lehot tuhatta tunasida gajang niumur. Songonima sipata kasot ting-ting di mingguta sadarion saunari masuk mahita tu acara pasahat tonulos asaroma hamu inanami inang Raulina Borus Sirait dohot inang Basaria Boru Napetubulu asaroma hamu inang Tuzulu. Satabi adorakso pasa ulo suryat taturwasta perjolo majolo tabige persembahan musik instrumental sian inang Nyonya Pakpahan Boru Parhusip mauliate.
Martang yang mahita. Dami di batana sumurun sian sahat roha, ima mangaramoti aka ate do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus. Amin. Shalom. Selamat hari Minggu Madita Salut. Nah, ya. Damang dainang di bagasan Yesus Kristus. Tabuka mamang inang di bilta. Ima naga bejamita di bagas sikion ima sian pasal men bindu 34 ayat 12 1 ayat 10. Pasal men bindu 34 ayat 12 1 ayat 10. Ujahama sude di bagasan tongat-tongat tak. Soso maka biari Jehovah. Romahamu ale aka anaha manangion hatakon asa huajar hon tuhamu parture ni biar mira Jehovah. Isi do bawa nama kalamohon hangulonon maka holongi ari-ari marnida nadenggan. Saya jaga madila maradopon hajahaton jala bibirmu maradopon pakuling sipatoto. Sumurut mahosian hajahaton jala ulahon nadenggan. Dului hasonangan jala pareak mai. Saya manatap do mata ni Jehovah tu aka partigor jala pinggolna tu angguk nasida. Matua aloni aka sibai najat do bohi ni Jehovah. Asa disiapon siantanoon barita nasidai. Manganggu hidu aka partigor gabe ditangihon Jehovah do jala dipaluan nasida sian hagogota nasida sudena. Ima yanggo sahat na. Damang dainang di bagasan gua ni Yesus Kristus. Maragam si tutudo si taunon dohot hamaulon na diadopan isi Daud di bagasan nguluna. Jala tarasosak si tutudo si Daud binaheni namasa jala pola ikon satu hamatean. Panendangyon haprosion si Dauton diturpuk sadarion dina pinaluan di debata ibana sian hagogotan uju dilelesi Saul ibana jala pola berpura-pura gila ibana dijoloni malim Abimelek. Dia membuat sesuatu hal agar ia terselamatkan, agar ia terbebaskan dari hal yang tidak baik. Tetapi dia sadari pada saat itu bukan karena kepintaran, bukan karena kehebatan, bukan karena siapa dia, tapi karena dia menyadari itu hanya Tuhan Allah semata yang mendampingi, menjaga, melindungi, menuntun setiap langkah dalam perjalanan hidup si Daud tersebut. Jala di sana amang inang di sorahan tu saluhut akana porsia asa toktong hita halak na porsia gabe halak nama kabiar di bata. Jala gabe partigor di saluhut pardalanan inggolu. Turpu kita pada saat ini ingin mengajarkan kepada kita, ingin mengajak kita bagaimana kita sebagai orang percaya menunjukkan kepercayaan kita yang sebenarnya kepada Tuhan. Supaya jangan hanya sebatas seperti firman Tuhan mengatakan kita menjadi manusia percaya yang munafik. Tadok proses ada sonari alai di bagasan pardalan nguluta dan sesuai dengan kepercayaan, dengan iman kita kepada Tuhan. Harusnya firman Tuhan ingin mengajak kita bagaimana kalau kita mengatakan saya percaya kepada Kristus, saya percaya kepada Allah, saya ingin menjadi pengikut Dia yang sejati, maka itu jangan hanya sebatas di kata-kata saja, tapi harus kelihatanlah
dari tingkah laku, perangai, perbuatan, perkataan, dan pola pikir kita. Yang dimana tujuannya untuk memuliakan nama Tuhan di dalam kehidupan kita masing-masing. Damang dainang di bagasan Yesus Kristus isu partigon nama kabar Jehovah. Siapa kita orang-orang yang percaya, yang takut kepada Allah? Nah parjolo ima hala partigor ima nasaleh namardalan di dalani debata. Naman jagahon pangabas manang bibirna ainang met dilata manang bibirta. Tetapi kalau kita tidak bisa menjaga dengan baik, ini bisa menjadi batu sandungan kepada kita. Sesuai dengan firman Tuhan mengatakan pada kita di dalam ayat 14, saya jaga madilah maradapun hajahaton jala bibiru maradapun pakuling sipatoto. Kalau kita tidak bisa menjaga yang kecil ini, sesuatu hal yang besar, yang buruk akan terjadi. Makanya ada istilah kana manginangkan, mulutmu adalah harimaumu. Kecil tapi bisa memberikan sesuatu hal yang buruk terjadi, dan bukan kecil juga hasilnya, bisa saja besar. Bagaimana kita tidak bisa menjaga mulut kita, bibir kita untuk berkata-kata di tengah-tengah keluarga? Tidak sedikit amang inang antara abang dengan adik tidak berhubungan komunikasi dengan baik. Tidak sedikit amang inang antara anak dengan orang tua hubungan tidak baik. Kenapa? Karena tidak bisa dijaga yang kecil ini. Nah inilah Tuhan ingin menyampaikan kepada kita orang-orang percaya akan partigor, bagaimana kita menunjukkan sikap kekristenan kita sebenarnya bukan hanya dalam hati, bukan hanya dalam pikiran, tapi bagaimana perangai kita sebenarnya melalui tubuh kita ini yang Tuhan ciptakan dengan baik di dalam hidup kita masing-masing. Artinya kejahatan terjadi tidak hanya terjadi dalam tangan kita saja, tidak. Bukan karena kaki kita saja, tidak. Tapi karena bibir kita, lidah kita pun bisa terjadi. Infotainment, ya TBG kan, silet, setajam silet. Lidah kita tidak bertulang, tapi bisa setajam silet. Sikapnya, sifatnya. Lidah kita tidak bertulang, tapi bisa melukakan, mendukakan perasaan atau pikiran seseorang. Bahkan bukan satu orang, banyak orang. Kecil, kita pikirkan dulu amang inang, saudara-saudara yang terkasih. Oh iya ya, ini bagian yang seharusnya bisa saya jaga. Kenapa bisa tidak terjaga? Nah firman ini kembali mengajar kepada kita supaya kita merenungkan kembali bagaimana kita harus bisa mengendalikan tubuh kita dengan baik dengan dasar beriman kepada Tuhan. Dungi di ayat 15 sumur mahosian hajahaton jala ulahon dengan lului hasonangan jala pareak mai. Kebaikan-kebaikan yang Tuhan berikan kepada kita jangan hanya sebatas kita nikmati dengan diri kita sendiri saja. Kebaikan-kebaikan firman Tuhan yang sudah Tuhan ajarkan kepada kita jangan hanya sebatas kita simpan dalam hati dan pikiran kita, tapi pareak mai, sebarluaskan. Karena itu adalah salah satu ciri-ciri halak Kristen. Halak Kristen ima halakna aktif. Aktif maswarahon akan dengan sian hatan di bata. Bukan halak nahohom dam. Bukan manusia yang diam saja mengambil sikap yang penting saya aman. Tidak. Mau bagaimanapun kejadian keluarga sana, mau bagaimanapun kejadian keluarga saya, yang penting saya aman. Ilmu selamat guarna. Sedikitlah orang melakukan ilmu selamat? Tidak, banyak. Yang penting saya selamat. Terserah
mau jungkir balik keluarga saya untuk berhadapan dengan masalahnya, saya tidak mau peduli. Yang penting saya, jalan hidup saya bisa atur dengan baik, dan saya tidak mau ikut campur urusan mereka, dan saya tidak mau dicampuri urusan saya. Lalu kemudian di ayat 10 ayat 10 lalu, saya manata mata Jehovah tu akapartigor, jala pinggolna tu angguk nasida. Matua aloni akasi benajat doboh ini Jehovah, asa disiapon siantanon bari tanah sedai. Manganggui do akapartigor gabir tangen Jehovah do, jala dipaluan nasida siana hago tanah sida sudena. Artinya, dang hohom debata mamer hita akan porsea. Tuhan tidak menutup matanya melihat orang-orang yang percaya kepada Dia menderita tengah-tengah kehidupannya. Tuhan akan selalu berperang kepada mereka, kepada kita yang setia kepada Dia. Tuhan akan berdiri bersama dengan kita, berhadapan dengan segala sesuatu yang tidak baik yang kita hadapi bagi orang-orang kita orang yang percaya kepada Dia. Jadi ditupukan amang inang di pabuh tu hita. Sengodia do karyani debata tu hita, bagaimana Tuhan bekerja kepada kita dalam hidup kita tidak dihalangi dengan apapun. Karya Tuhan dalam hidup kita, Dia memberikannya dengan baik. Sekarang sonari sengodia do hita amang inang itu ada debata. Sekarang bagaimana kita, respon kita kepada Tuhan? Ohom doita, mana mangulahon? Jawabannya sebagai orang Kristen yang sejati adalah lakukan. Songon di ayat 15, parek mai. Bukan ambil sikap diam. Jadi, mari kepada kita, pengikut Kristus yang sejati, kita jangan hanya melihat mencari keuntungan pribadi saja. Halak naprosea, halak partigor, ketika melakukan yang baik sesuai dengan firman Tuhan, bukan sebatas diri sendiri yang dipikirkan, tapi bagaimana kebaikan-kebaikan firman Tuhan tersebar luas kepada orang-orang yang ada di sekitar kita. Artinya, gabe pasu-pasu mahita, di dia pehita berada. Kan? Kita menjadi berkat bagi setiap orang yang ada di sekitar kita. Bukan memberikan sesuatu hal yang tidak baik. Bukan menjadi orang yang mengungkitkan yang tidak baik dimanapun kita berada. Jangan menjadi sikap atau menjadi orang yang pembawa onar, tetapi menjadi orang yang membawa damai sejahtera. Itulah orang Kristen, manusia yang mengatakan halak partigor ibana. Isimai hita. Kita lah itu orang-orang percaya. Jadi jangan sia-siakan amang inang. Berkat anugerah yang Tuhan berikan kepada kita, jangan sia-siakan predikat yang kita pikul pada saat ini karena keinginan-keinginan duniawi, karena keinginan-keinginan kedagingan, karena keegoisan kita. Jangan sampai. Tapi marilah tunjukkan sinar yang sebenarnya, tunjukkan cahaya yang sebenarnya, yaitu cahaya atau sinar Kristus yang sudah Tuhan tanamkan di dalam diri kita masing-masing, di dalam hari-hari kita, di dalam usia yang Tuhan persembahkan kepada kita. Semangat lamanginang, lakukan yang Tuhan inginkan. Amin. Martang yang maita. Ale Tuhan debata para sirwana sumurung namandok malete dohami tuho sian nasa rohanami ala diudut ho hosanami rasa rasa naing
Jala di joho hami marhiti-hiti bari tanah uli tuhanguluan na sora sudah. Ditupak hodo hami amang marsonang-sonang manangi-nangi hatam na badiai. Sai pahot ma di rohanami, sai pahot ma ro di pinopornami, hatam na hubege nami naking. Lehan metu hami tondim na badiai, asa unang ganggu rohanami di asini roham. Alai pahot rohanami maka porsion, lauho mangulahun sudi hatam na hujolo hami. Tuhan, dibireng hodo akana masa di portibion, na jojot mambayan hami gabi mabiar, madele. Alani ali Tuhan, pargogoi mahami asa unang lilu rohanami di arupamu. Mau lihat emang pasar rohanami tuho Tuhan, di bagasan Yesus Kristus. Amin. Mari meta sian buku ende uhut ta pasat ma pelata. Jong-jong kita. Tatang yang peleta matang yang mahita. Ale debata amanamina di Banua Gijang. Hodo haroroni saluhus leho-leho nadenggan dohot nasalibasan namal witus. Hupasat hami masian nan lehum tu hami pelanami tuho. Saya jalome gabiau nom khusus di jolom. Pasu-pasu mai jalarna moti sopas yang hami pelanon. Patimbulhon harajonmu di tong-tong riam dot portibion. Buhe moroh nami martih di tondim. Asalam tanda hami godang ni seleng tu hami. Asalam gigri hami mandok melalui tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ro
Ale amanamina di bano gijang, saya pindar badia maguarmu. Saya roma harajaanmu, saya saut malam roham di bano atongaon sawana di bano gijang. Leham tuhami sadero hangluan siap hari. Saya sam dosa nami songon panesa nami di dosen dengan amar dosa tuhami. Unang hami togi untuk pangjunan, palua mahami sian pangago. Mulak mad bagasan dame jalo pasu-pasu sian debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sondakon Tuhan debata ma bino tuho jala asima roni medaho. Di dopakon Tuhan debata ma bino tuho jala di pasaron damena tu tondim. Shalom, selamat hari Minggu Madita Saupna, Horas.